ydy'r wal yna yn gyfarwydd i ti? Esbonio'r wal yna. Ydy Cofiwch Dryweryn. Cornel Dryweryn. Ie. Mae sawl fersiwn o'r, wel, fandaliaeth. Na, wedi bod dros y blynyddau. Ie. Nag e'n fersiwn i sy'n lan na nawr, ond pan mwn i'n ysgol yn dosbarth chwech, wnaethon ni penderfynu twtio i lan tymach, achos yna'n edrych bach. Rhyw sblws bach. Ie, na ti, ie. Paint job yn y fes. Ie, ffresno i lan tymach. Ie, dim, twod, o'n i ddim yn activist. Na? Na, o'n i'n pissed. Fi a'n ffrind, cwpl o beint, a eithon ni lawr yna. A twod, dim spray can, neu pot o paint a brosh, eithon ni lawr a Land Rover, a trays, a doi neu dri wahanol lliw, rollers, dysheets, job professional. Eithon ni'r job yn iawn, do. Iawn, ydy'n gwybod. Ti'n gweld beth sydd o ti fran o'r wal cerig a sgrifau'n gwyn arno fe. Be eithon ni, oedd penderfynu newid y colour scheme arno fe. Eithon ni peintio'r wal i gyd yn wyn, a wedyn rhaid y sgrifau'n anon fi, ta. O, neis. Ond wrth gwrs, erbyn ni cyrraedd Dryweryn, ond wedi anghofio'n siŵr i spela'n yn iawn. So, o'n i'n mynd, reit, Dryweryn, werin, o, i dot, siŵr, so, rhaid i dot lawr. A wedyn, bore wedyn, pan mwn i ar y bws ysgol yn mynd nôl i'r ysgol, bore wedyn. Eithon ni paso fe, edrych yna fe, o'n i'n gwybod bod e'n rong, wrth i dam hwnna rong, neu spela hwnna rong. Eith neb sylwi. Ond yr anffodus, nath yna thrawes Gymraeg i sylwi. Ges i'n galw nôl ar ddiwedd y gwers. Gyda enw da thraws Cymraeg? Nia Jones. Iawn. Helo. Helo. Iawn. Mae'n debyg gath i heinten yn drifo hibor Cornel a Gwelder. A ges i'n galw nôl, ond i'n meddwl bod e am y bolic yn arferol, achos bod fi heb roi gwaith catre mewn ar amser. A wedodd i fe ti yn y dynathur, Conrad? Ie. Wel, peth i oedd e'n eitha, achos o'n i wedi seino fe. Os o'n i'n eitha, mae'n dyfu. Ti'n gwneud enw di o'n i'n cyfnodi fe. A edrychodd efo si, fi gwybod mes ydi spela neu'n rong. A wedi, wyt ti'n mynd i'n neud rhywbeth beth i fe? Ar ôl, ni'n ôl heno. A goffon ni fe nôl, to, ar nosweth ar ôl ni wedyn, i cywiro'r gwall iaith. A nes i roi? A nes i sgwennu sori mis. A oedd sori mis na am flynyddau.